alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tará koumolla ham gorér buli hotá barbar hotá iín hoón no ni. Azadi luwa foribó, koumor bodola luwa foribó, Moge añárar zagare borak gorí di félar félana dosonare. Koume zare sa tará ka tará muúntu aní no fare. Mui engallóre nobi óson. Mui engallóre nobi óson. Mile thagaula we, nga lau ma kau, mile thagaula, mui engallóre nobi óson. Há? Tor baf ARSA re tui kensar biyaram hoiyé de, híyan toba gorí age. Tor baf ARSA tonzimore kensar biyaram hín saf gorí baade tui ham gorí ne hoiyé de tor asé ne? Mui engalló nobi óson. Há, mile thagaula, mui lo kaunti. Mui lo kaunti, mile thagaula. Mile mujahila we, nga lo masa. Mile mujahila. Ba piyo tale, ba lugo ba piyo tale, há? Lo ma nobi óson. Ze dun tonzim uriba guro goi. Ze dun mujahid uriba guro goi. Abu Ammar dai gungi efan fura giyé. Tuáñra guri gari, tuáñra ham óile Abu Ammar dai bare luksán goron. Luksán goille tuáñrar hom moribo hañlar fumain. Ar hoódde honikere ete no goijjó, tuáñra honikere bos zone hoi aiyéra. E hoódde gom hotá hoódde bóle, héra sudir hañlar fuain gom hotá, endilla niki gom hotá. Ó baze gore añára 80 bosór golti gori gori ARSA re duk di. ARSA e gore diyan beggún gora bade añára ARSA re zulum goijjí de beci, añárar bul óiye, añárar bekkúl óiye, añára tuáñra beggúne koume maf gorí do, añára ARSA r mata ata ma ham gorí yum. Hotá yián no hoi ba hañlar fua hañlaye. Hañlar fua hañlaye. Are gal no dito mana gore, en no dito mana gore, tuáñra lage añára buddí don de. Há? ARSA tonzim iba zedin dañle bin mile, ARSA e fura giyé mone goijjó. Ar hoódde bóle giya, tarár bútore bútore connection asé, bútore bútore en asé, hen asé, on asé, ki connection asé de ere? Ki connection asé de? Tarár bútore bútore connection tákile Ataullah sure lain to agottí. Agottí Ataullah sábore zedur háiwan ókkole mocuwara gorí Bangladec loi mili zuli aró e bosór ar 1 mac asé diya. E bosór ruzar maze bamma kobor ziyarat goitte zai faribó, tará zar nobi song goille goille ziyarat goríbolla. Mui engga luti. Me lore kaunti. Sak bak lusa. Háti Bangla Mokka tawo bitara loi. Sak bak lusa. Mara mugiti. Siyara tera gote borgua siyara ote bole mujahid bole halar wa hala. Sudir kuni oti dahait kottin. Sudir kuni dahait. Tui ar moto mujahid buli ar komor modi saf safai dita ye dahalar wa hala. Me lore nobi son. E haru funo ma ki bole jihad gor de bole halar tolai. Rasudir Mok bagi hori giye go hono hobo. Tus tus mari are kore su fai mara be gori fura ni bile ar halar futola nobi son na. Há? Ar tara dahati gori o, tara dahati gore goi. Tuáñra no boine no bonore ri. Abu Ammare ki hoil tuáñre? Tar nai. Ó mor bái, ene ko tuáñra more dene farar dene. Mui ehón neli daimbo, tuáñra bana 50 manile añárar monti kin ai dahao heng hoido. Tar tun nai tarar tin. Tar tin tar nai. Bana 50 tuáñra mujahid fadil añárare dahao, añára ehón neli daimbo hoi tar azane. Udir bekkol okkol hotti tuáñra ejja mujahid dek mar hodde. Soi soi mujahid bekkol bajja ejja mari fela ejja madrasa okkol. Ar hodde gal no dito, gal no dito mana gorto tora añárare. Ki gal no din are? Mui engga luti hotti. Ki mujahid tar ki, tara ki mujahid, bal mujahid edi tara. Ki mile de ere? Bangladesh border ma songori de, ki songori de? ARSA r Mogle maramari dile, biyaram tiyaram hoile, dabai osi goitte bajja mari fela songori bori di. Tara de mujahid hoito, tara de hok loi hoito. Fani kalar agotti zedu Mok bagi duri duri Bangladesh farai gai, hiyano mora mukku tara mari faitto. Utara zongolot marer, tara mara badar gin hoi, kessú Bangla fara ge hátiyar loi, kessú lengda funa fara ge Bangla, tara border ma songori bori oni. Tui hindore mari, marile ki tuáñra añára dahaita? To dilore buzaita tuáñra ka komor bodola loibolla, hi mui asó buli aró. Ha, Allar ufan tuáñra añára sára maribolla bori de re. Tuáñra makkun to bekkún ziyata dura diyo. Bangladesh dula hefazot gora, gori badamot, baba gori farga diye. Hé? Ude soitanor zonom okkol, ni bole ki mujahid korar de bole. Zindigi, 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 halak óiba de, halak óiba de. Zete din Abu Ammar jomatore, tonzimore mani loi no faro, híbar motabek soli no faro. Sahabaye keramor jomat tuáñra ijazot hon no ni? E sahabaye keramor jomate tuáñra mana kera no faror? Sahabaye keramor jomat iba tuáñra ijazot horo. En tonzimore, en hok manúic tuáñra mani kera no faro, hotá in hon tuáñra? Tuñí beggúnore buzóde gom lager, hono tuáñralla koicca uredde no. Tará golti goijjé de añárar hoilla fana gori félaiye. Zero point tarár maáre loiye de né. Zero point or maze tará mari, mari fana gori loiye de, zero point tarár maáre loiye de. Te hítare añára dec loi di, mujahid giya mari fare niki tará? E dun kemp beggún fura di, keci furi giyé de hín. Hín tará no ni? Te hín ar mujahid ke fari fare tuñí? Ar añáte Allah hoóde, kule boiyar hoóde gorí de, añára cúkuriya gorí. Kiyólla cúkuriya gorí, añáte ar kule lajja lagi de né? 70 bosór age de tará añáte ar kule boiyar de manúic gún. 70 bosór age de añáte ar kule boiyar de tará. Ítara lajja lagi de no, añáte ar kulot. Mui gallure nobi Hussein. Mui gallure nobi Hussein. Sudire fafi okkol hottin. Ma nekkar bole, baf nekkar bole. Nekkar mate gele endilla haramzada hoi de, ori halar fua hala. Te Kuran Córif de, Malaysia te así Kuran Córif de tar nai. Ar asole mile hangri bole Kuran Córif de, Kuran Córif gozob porot din. Kuranor gozob porot de, hiyan kala buzo, hiyan buzo. Udi soitanor zonom hottin. Ataullah Jununi mor maar nai, Ataullah Jununi mor bafor nai, mor añárar baf, añárar ledar hoi horo, tarar age 8 bosór cúkuriya goitto ho, larai goitto ho. Dai hinore 8 bosór cúkuriya goitto ho, tarar. Cúkuriya gorí gorí 8 bosór baade koumottú rahám lagile koume sáat dibo tarare. Hékka buzo, hékka buzo. Ó ARSAr báiyain ókkol úñciyar. Tuáñralla zañí añárar moto buar. Tuáñra foillé tuáñrar ektiyar, no foillé tuáñrar ektiyar. Tuáñrar añárattú hoibolla hono takot nai. Tuáñra for añára ore hoi no fari, tuáñra tonzim uggwá hera asó for. Tuáñralla añára guzara roiyí. Hora foillé gail dile tuáñrare gail dile añára, tuáñrare dehér no. Tuáñrare galali gorí fake fake. Toi galali goille añárar dilor maze rahám aizá goi. Tuáñra to añárar loi zan dóre, zan kélore. Añára tuáñrare galali gorí ar añára biyadobi hoi dilore buzai fari. Inore buzai no fari. Ine tuáñrare furai de, añára koum beggún furai félai de. Añára gorib gonda na hái noile tuáñrare salai, tara héndilla sompotti zurai de, hé sompotti tara furai di félai de, tara fana gorí félai, halar fuain ine. Aijja bole ine bole ki koumor bole bodola loi bole zon goli ar lep fari furot boi ar sara bisai ar fari bisai ar tucok bisai ar hotá hoódde, hotá funadde biyakkol, biyakkol. Ín añárar demagot no gole. Ín ARSAr demagot golile ARSAr demagot golok, ARSA golok goi. Añárar demagot no gole. Hítarare bon gorí ARSAte ham gora foijje hoiye, hítarare bon gorí ARSAte ham gora fore hoile ARSAre yar joldi sabun no gorí mara. Ar ARSAr gat futa ar no gai mar. Tara nafak fati inore zodi gole ar tarate ham gora foijje hoile, eto bosór fua giyé ero, giya wa, ora no giyé goi, aijja eto din bazi fua giyé, ma fua giyé lage hoile ARSAr tin, ARSA gorok goi. Ki buzodde bái, ki buzodde? Hotá lamba ói zaibo, añárar hotá lasor maze ulla fulla ói zaibo ni. Ek lombor ham, tarattún beggúne duniyaittú maf magi aró, ARSAttú maf magi aró. ARSA ede tarare kobul óiye, óiye duniyare abar diye óile ARSAr fatittún. Toi nizam mari táiyo, ere tara nizam óibar nai. Ar cúkuriya, biyadobi óile maf gorí de. Assalamu alaikum.